بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يجزاكم بالخير. Allah tuáñrare beggúnore jazaye khér douk. Zetará niki dorsor mutaba'a goijjó, ar inor mazé hodún sual ókkol di feçáiye, sual inore ar motto kina hoó, añáttu juab dibolla mone hoór. Uggwá bái fusár lodde, hóde añára hóde bosór thiya 2 kilu unus niyolair, hóde tuñí hóde ya 3 kilu hoór. عفا الله عما سلف, Allah ziyán niki tuñí diyó, yíanor mazé kina hoó Allah tuáñttu kobul gorí loibo. Te 2 kilu unus no, ya akhwan, 3 kiluttún aró hom, kilu unus ottún aró ekkán gorí ziyada. Ere zodi, yani, takriban ma bain 2.5 ila 3 kilu iba sóil niyola fore. Toi ere Sheikh bin Baz rahmatullah alaih, tañí hóde 3.25 kilu niyola faraiyó, خروجا من الخلاف. Yián ekkán masala, yián wozahat gorí dibálla buli ere hoi diye dibo. Te dusra lombor mazé ziba niki ehón thiañr mamala asé, ibar mazé ehón beci thanathaní ór. Te añí hoito saidde honnán, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame ki goijjé? Nobiye ki ham gorí ore giyé? Te zakatul fitir ki nelaite hoiyé? Zakatul fitir nelaite hoiyé de hána. Te añí hotá hoito saidde honnán, ehón añárar woktor mazé ziín niki fokir de miskin asé, nobir zomanar mazé ziín niki fokir de miskin accíl, tará ki beci hajotor mazé accíl, naki añárar zomanar mazé ziín niki fokir de miskin asé, tará beci hajotor mazé? La shak, beggúne juab honnán dibo de, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé ziín niki fokir miskin hajot wala accíl, iín nobir zomanar mazé ziín accíl beci hajot wala. Te Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam 9 bosór foijjonto ruza dóijje, 9 bosór fuan ruza dóriyore, 9 bosór fuan zakatul fitir niyalaiyé. Hono ek bosóror mazé udda sahaba keram ókkole enno hóde hondilla tuáñra thiañ niyalo. Toi tarár zomanar mazé thiañ no accíl, tarár zomanar mazé thiañ accíl. Tarár zomanar mazé hána no accíl, tarár zomanar mazé hána accíl. Tarár zomanar mazé fokir no accíl, tarár zomanar mazé fokir, añárattún aró ziín niki mu'dam fokir ókkol accíl, tarár zomanar mazé accíl. Tóile buzá zade hondilla, honó uggwá maincé zodi thiañ no añí, thiañ no laiyé hoódde óile, íbaye Allar ziyán niki uggwá nobi aiccé, nobire hoódde hondilla, ó nobi, tuñí ziín niki ziyán zakat niyolaiyó, zakat dor, tuáñr torikale tuñí diyó de, añárar torikale añára diyum de. Yani tuáñr din tuáñlla, añára zibá niki torika loiyóre añára gorír, híba añára goríyum de. Na, endilla honodin no fare, endilla zodi goijjé de óile, hóde folana ulamaye jaiz diye, dosana ulamaye jaiz diye, aleme jaiz diyan, íbaye tahammul goríbo kiyamotor din. Honó uggwá bandare zodi kiyamotor din zodi yián zodi sual goré de óile honnán, ya nobiye hoiyé de óile, ya, ó folana, añí de kina hoó, giya hána nelaibólla buli hoiyí, tui aiyóre thiañ nelaibólla buli kiyólla hoiyós, tui aiyóre kiyólla thiañ dor, tora, tóile hé woktor mazé añára Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor muúntu nobire ki juab diyum, Allare ki juab diyum? Añí amana yiánore buziyóre baade íba dors ar motto tekrar gorí de honnán, zibá niki thiañ nelaibar mosala asé, thiañ nelaibar mosala íba koul morjuh, rajih no. Íba luwa, kina hoó, bout ulama ókkole loiyé de, ítarare Allaye jazaye khér douk, tará ki ijtihad gorí loiyé añára hoi no fari. Lakin Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam, nobiye hoiyé de, صاع من تمر وصاع من شعير أو أقط, endilla, endilla Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam háñt dhoilla asnaf ókkol banaiyé, zanai diyé, háñt dhoilla asnaf zikir goijjé. Tóile añárattún nobiye zendilla gorí niyolaiyé, 7 bosóror mazé, 9 bosóror mazé, héndilla gorí niyolaiyóre za foribó. Ar folana aleme hoiyé, Umar bin Abdul Azizore hoiyé, folana hoiyé, hé, coriyot kaim goijjé de, coriyot nazil óiye de, íba óilde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam. Coriyot zibar uore nazil óiye, íbare añára mani de. Tóile íbare mani de óile íbar torika mozin añárattú goríyore za foribó. Folana aleme hoiyé, dosana aleme hoiyé. Añára folana alemor hotá yiánore hoóñtte etebar mazé aniyum de. Rajih mazé aniyum de, añárattú Kuranor dolil fa no za, hádisor dolil fa no za, Khulafaye Rashidine goijjé de héndilla dolil fa no za. Tóile sahaba kerame goijjé de héndilla kina hoó dolil fa no za. Tóile hé hisafor mazé añárattú yiánor mazé ken hoó, ulama ókkol ijtihad gorí ziyán niki añárare hoibó, hé, yián añára loiyum de. Lakin honó uggwá maincé kina hoó, hoódde no, olla thiañ di félaiyi, tui thiañ di félaile, tuñí zodi añár abas fúinno de óile, tuáñttú ar motto zakatul fitor niyala foribó. Ze tará naki thiañ niyalaiyé, taráttu zakatul fitor ar motto niyala foribó, ya ikhwan. Sunnot mozin, din mozin borabor ówa foredde óile. Ar zodi thiañ nalaibar zodi endilla zodi yián zodi jaiz óito buli óre, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam moronor baade Hozorot Umar, Hozorot Abu Bokor, Hozorot Usman, Hozorot Ali, baade endilla kena hozorot zindiki sahaba keram ókkol nobire dhaka dhaka accíl. Ine beggúne hoito de hondilla, añára thiañ nelair, iba thiañ nelaibar rasta asé. En hoire sahaba keram ókkole zanai dito. Tóile añára sahaba keram ókkole zanai no diyan. Nobi kene hoiyore no za. Toi yar moto thiañ di diyan, añárar mosala añárattú hontú aiccí yián. Honó uggwá maincé hoibo de kene olla añáttu folana decor mazé diya forer. Ehe, mosala yián óilde, ziyán niki zakat al fitir asé, fitra zakat hoó de yián ek dinor mosala. Ze bonda bái niki Idor, ziyán niki Idor din aibo, yián mazé hái loi no farer, tarare dibálla buliyore. Etolla buliyore Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, ashabe suffa ziyán niki accíl, iín bicí gorif, duniyair mazé híinor dóilla gorif. Kena hoó, insanor bútore ar no accíl. Hatta ke iyar bútottu mori giyé de ítara bana gar ekkán uggwá uoror hór, ar ekkán lamar hór. Híin findiyore duniyattú giyé de uddá asé, ashabu suffa hoó de híin. Tóile hé woktor mazé uddá Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam tarare en no hoó de, itarare zo, tuáñra hána no diyo, tarare thiañ dogói, tara thiañr hájot. En no hoó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam. Hájot buziyore baade yó Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam yián no hoó, lekin uán hoiyé de honnán, toódda Nobi alaihi salatu wassalame hánar yiánor mazé tawajjuh diyé, thiañre yián rikká honó zikir uddá no goré, tóile onora añár hotáre buzi faijjó buli acá gorir. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.